nosotros somos Diablos Locos y estamos aquí echando el palomazo para toda la gente, los residentes de la Z. Este temita que viene a continuación es un tema que te llega, que te va a hacer sentir, porque es para todas aquellas personas que ya no saben cómo decirle que ya tienen a alguien más ahí atrásito de ellos. Esto se llama Perdóname. Me miras a los ojos, yo solo te sonrío y me pregunto ¿por qué debe ser así? Tantas promesas sin cumplir, que siempre estaría junto a ti, que no habrá otra en tu lugar. Perdóname, las palabras siempre dolerán. Al final, yo sé que entenderás. Perdóname, pero pensaba que esto no tendrá que acabar. Sí, ella era un juego y ahora ella es mi realidad. Con mucho cariño, Diablos Locos, en el palomazo. Te veo ahí sentada y no encuentro la forma de decirlo. Qué delirio estar así, tantas promesas sin cumplir, que siempre estaría junto a ti, que no habrá otra en tu lugar. Perdóname, las palabras siempre dolerán. Al final, yo sé que entenderás. Perdóname, pero pensaba que esto no tendría que acabar. Sí, ella era un juego y ahora ella es mi realidad. Ahí está el palomazo. Perdóname. Y seguimos con más musiquita en este palomazo para todos los residentes de la Z. Vámonos con más musiquita, amigo. Vámonos con otro temita de los clásicos, ya clásicos de Diablos Locos. Este temita yo sé que lo conocen. Para todos los que nos están escuchando, nos están viendo. Y también nos ayuden. están viendo, amigo. Claro. Así es, ese temita se llama Gotas de Lluvia para todos ustedes, en la versión acústica con mucho cariño. Hola, amor, y disculpa por llamar, pero el frío de mi cuerpo pregunta por ti. Quería saber qué tal te va sin mí, porque yo sin tu cariño no puedo vivir. Y a la tarde en el teléfono se torna color gris y una lágrima en mi rostro y con la lluvia confundí. Y vi pronto caer gotas de lluvia, las cuales se mezclaban con lágrimas de corazón. Nunca imaginé seguirte amando. El tiempo no logró borrar las huellas de tu amor. Vi pronto caer gotas de lluvia, las cuales se mezclaban con lágrimas de corazón. Nunca imaginé seguirte amando. El tiempo no logró borrar las huellas de tu amor. Gotas de lluvia para todos ustedes, Diablos Locos.
pronto caer gotas de lluvia, las cuales se mezclaban con lágrimas de corazón. Nunca imaginé seguirte amando. El tiempo no logró borrar las huellas de tu amor. Vi pronto caer gotas de lluvia, las cuales se mezclaban con lágrimas de corazón. Nunca imaginé seguirte amando. El tiempo no logró borrar las huellas de tu amor. Hasta que quede ese temita. Y el tema que viene a continuación es el nuevo sencillo que acabamos de grabar con nuestra amiga Ilse Arroyo. Así es que, amiga, por favor, de este lado. Adelante, adelante, el adelante. aplauso fuerte para Ilse. El día de hoy en una versión acústica. Una versión acústica de Cuántas veces más aquí en el Palomazo, así que escúchenla porque estamos de estreno, chicos, para esos desamores que le hay que ponerle sabor. Esta canción es para ustedes. Ya estoy cansada de escucharme llorar, que en las madrugadas solo esté la luna para abrazarme. Para mí nunca ha sido opción renunciar, pero hay que reconocer que el amor acaba injustamente. Sí, sí, aunque mis intenciones hayan sido buenas, siempre el destino juega a su manera. Para que yo pueda seguir, necesito una señal para vivir. ¿Cuántas veces más tendré que soportar los amores que dejan todas las promesas siempre a la mitad? ¿Hasta cuándo llegará ese momentito en el que me deje llevar? Volveré a enamorarme. ¿Cuántas veces más tendré que soportar para que llegue alguien que con sus besitos me pueda curar? ¿Hasta cuándo llegará ese cuerpecito que me ponga a temblar? Yo sé que aún no es tarde. Diablos Locos. con Ilse Arroyo. Cada vez que yo lo quiero intentar, algo me frena y me dice que ya no debo ilusionarme. No, y ya se acabó, el tiempo se perdió. Ya estoy cansada de cualquier cabrón. Quiero algo que no sea pasajero. ¿cuántas veces más tendré que soportar los amores que dejan todas las promesas siempre a la mitad? ¿Hasta cuándo llegará ese momento en el que me deje llevar? Volveré a enamorarme. ¿Cuántas veces más tendré que soportar para que llegue alguien que con sus besitos me pueda curar? ¿Hasta cuándo llegará ese cuerpecito que me ponga a temblar? Yo sé que aún no es tarde. ¿Hasta cuándo llegará ese cuerpecito que me ponga a temblar? Yo sé que aún no es tarde. Y esto es Cuántas veces más aquí en el Palomazo con los Diablos. Locos con Ilse Arroyo. Chicos, ha sido un placer compartir con ustedes escenario. Y qué mejor que los residentes que nos están escuchando, escúchenle y pongan play a esta canción que se llama Cuántas veces más. Muchísimas gracias por el espacio, chicos. Muchísimas gracias, hasta la próxima. Ilse, muchísimas gracias por acompañarnos en esta versión que quedó del 1. Así es que hasta la próxima, nos vemos.